Ndau wuov, naaiv se benx zingh nyeic oc. Naaiv ndau wuov mv koiv diuh taaih yaac ndau wuov jiem hinv mbuo i hmuangv ndau wuov mingh Taiv-Guoqv nzuonx daaih maaiz bun yie. Lungh koiv naaiv nyei muoc lai ninh bun yie daaih. Naaiv daaih kuangx jienv nzueic hnangv lorqc. Zien-zien nor mv haih zoux mv cuotv hnyouv ga'naaiv oc. Yie hnangv nor maiv cong-mengh daaih ndau wuov aqc haic. Yie gorngv mbuox mbuo, laengz zingh Tin-Hungh aengx haaix zanc bun qangx duqv juangc jienv ndau wuov taan Ziouv nyei kuv fienx nor za'gengh benx longx haic nyei oc. Mv zeiz gorngv ndau wuov hnangv jang yie waanc gorngv nor, ndorm doqc Ging-Sou mv maaih cong-mengh daaih haiz aqc gorx ndau wuov mbenc Ging-Sou yaac mbenc zuqc longc ziangh hoc lauh nyei. Yie jangx taux fin-saeng doqc wuov zanc ninh zoux gong wuov mbenc Ging-Sou naaic norm leiz-baaix dorh daaih naaic, za'gengh ndau wuov gengh bangc Tin-Hungh qaqv camv hnangv oc. Mv zeiz mbuo ganh nyei za'eix nor mbuo zoux maiv hingh lorqc, weic zuqc meih mbenc duqv Ging-Sou daaih naaic haaix nyungc zoux mv duqv aqv hnangv nor. Zoux zien-zien nyei ziepc zuoqv nyei mbenc Ging-Sou nor, norm-norm leiz-baaix dorh daaih nor, za'gengh Tin-Hungh ginv daaih heuc daaih liepc daaih nor, meih zoux duqv hnangv cuotv liuz naaic nor, ei mbuo ganh banh zeic nor, mbuo mv haih zoux mv mingh lorqc. Yie mbuox mbuo, yie nor qiemx zuqc longc zunh luoqc doz, ih zanc yie mbuo guinh jienv mingh oc, ndau wuov yietc hlaax yietc nzunc. Luoqc, yie nor zunh luoqc nor yie zuqc aengx hitv i norm leiz-baaix hnangv, luoqc aengx zuqc aengx mbenc aqv. Yie longc i norm leiz-baaix gu'nyuoz se haih mbenc duqv ziangx. Ninh mbuo wuov deix nor yie mv hiuv, nziex maaih cong-mengh gauh camv daaih, ninh mbuo longc ziangh hoc gauh zoqc deix. Mv baac yie nor ndongc haaix zuqc i norm leiz-baaix oc, jiez gorn mbenc, zuqc jiez gorn corngh. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nyei sieqv dorn yiem jiez gorn zunh doz mbenc daaih nor, yiem biauv nor yie mv nangc zoux hnyouv aqv. Oc, biauv nyei gong nor haic yie mv nangc zoux, zouv nyanc yie mv zoux aqv. Ninh ganh tengx liuc leiz nzengc aqv. Hnangv nor yie laengz zingh ninh camv, weic zuqc maaih ninh tengx jienv liuc leiz zeiz lorqc. Mbuo hnamv zuqc, o, ninh zungv zoux gong, ninh horpc zuqc zoux, mv baac ninh yaac maaih baengc. Ndau wuov nzunc baav nor ninh, nzunc baav nor ninh zungv ndau wuov maaih lamh mun daaih nor ninh mv haih zoux, mv baac ninh za'gengh ndau wuov longc hnyouv nyei liuc leiz biauv nyei gong la'haiz tengx jienv bun yie haih duqv maaih qangx mbenc Ging-Sou la'haiz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh yaac ceix fuqv bun yietc zungv tengx daux gaux weic yie oc. Haaix zanc yietv faaux jiex nor haiz maiv puix, yaac haiz ndau wuov tauv qiex maiv gaux, maiv buangv hnyouv, yaac haiz la'kuotv dongz duqv maac mv hiuv duqv. Meih mbuo nziex zueiz jienv naaic nziex mv hnangv nor, mv baac yie mv jiex naaiv hnangv nor oc. Maiv gunv zoux haaix lauh deix mv baac haiz maiv guenx oc, weic zuqc mbuo mv maaih zingh nyeic yaac mv zeiz gorngv za'gengh ndau wuov Tin-Hungh ndau wuov ginv mbuo daaih, mv baac se mbuo maaih buonc fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv nor oc. So, mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov siang-hnyangx oc, 2025 jiex daaih jiem nyaanh, jiex daaih norm leiz-baaix ninh yaac gengh zungv duqv doz longx gorngv oc, bun mbuo zieqv taux gorngv mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei nza'hmien buonc, dongh mbuo mingh duqv taux dorngx zeiz nyei fai? Oc, weic zuqc mbuo mv oix sienx Tin-Hungh daaih ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo piatv mbuo norm zingh nyeic dongh Tin-Hungh laengz ziangx bun mbuo. Nduov, ih hnoi yie dorh mbuo mangc taux bieqc naaiv siang-hnyangx, zeiz nyei mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Zeiz nyei mbuo zuqc liuc leiz mbuo ganh nyei buonv-sin sienx fim nyei jauv. Mv baac yie dorh mbuo hoc dauh yie gorngv taux gorngv, sin zinx fai? Ndau wuov yie mv gaengh cuotv oc, jiex ndau mi'aqv. Transition for, oh, slideshow, slideshow, slideshow. Happy New Year jiex daaih oc. Hei, ndau wuov mbuo hiuv nyei fai ndau wuov norm hlaax 29 benx haaix nyungc? Mbuo mienh nyei bieqc siang-hnyangx, ok, 29 oc. Mbuo mienh longc haaix nyungc? Longc Janx-Kaeqv, zeiz nyei fai oc? Yiem Janx-Kaeqv daaih. So, bieqc siang-hnyangx 29 norm hlaax naaiv mingh taux dingh nyeic hlaax saeng-feix beiv ninh mbuo houc taux, Janx-Kaeqv ninh mbuo houc taux bieqc siang-hnyangx. Ih hnyangx bieqc norm hnyangx daaih zuqc haaix nyungc? Haaix dauh hiuv? Ueiv, haeqv daaih yie. Ziex lorqc kaeqv maiv hiuv. O, meih benx naang. Ok. Meih benx naang. Mangc ga'naaiv. Ok, benx, ok, benx naang naaic weic cuotv seix 1953. Haaix dauh sou maaih nyei cuotv 1953, 953? Mv deix gaengh maaih haaix dauh? Ok, 53, 65, 89, 2001, 2013 caux ih hnyangx 2025 benx naang. Naang maaih haaix nyungc fiem-fingx, ninh leiz haaix nyungc? Kaeqv naaiv zeiz, yie mv zeiz gorngv meih oc. Mv hnangv. O, ok, so mbuo mangc gaax naang nyei fiem-fingx. Naang nyei fiem-fingx naaic ninh guai zeiz fai orqc? Guai. Ninh wuov hnyouv, ninh hnyouv naaic wuov nzueic yaac yuoqc duqv mienh. Zeiz nyei fai? Janx gorngv wise, charming. Yie mangc ninh dictionary gorngv charming naaic nzueic, zoux sic yuoqc mienh. Mysterious ni, guv guaix haic. Guaix qauv, guaix qauv guv guaix. Mv zeiz meih haic kaev. Ok. Naaiv yie hnangv mbuo zuoqc naang yie mv zeiz gorngv meih mbuo oc, weic zuqc naaiv zuoqc naang yie mv zeiz gorngv meih mbuo oc, naaiv weic zuqc naaiv yie mangc wuov mbuo daaih gorngv taux naaiv oc. Mv baac mbuo hiuv nyei fai mbuo nyei Ging-Sou gorngv fai mv gorngv? Mbuo nyei Ging-Sou oc, baac gorngv taux deix nyei, yiem Tin Deic Douh 3 zaang 1 yiemc, Ziouv Tin-Hungh zeix yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Zeiz nyei fai? Oc, naang gauh guai jiex. Naang nduov Aa^ndam caux Haawaa ziqc zuiz Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Naang se benx Saadaan oc, hnangv nor. So bun mbuo zieqv duqv gorngv naang, mv zeiz meih la'kaeqv yie gorngv nzunc, tov zuiz oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oc, weic zuqc naang naaic, Saadaan naaic ninh guai gorx ninh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh yaac benx Tin-Hungh, zeiz fai? Ninh ganh zoux hlo yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen oc, zeiz oc, yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang 9 yiemc wuov, benx norm domh Tin-Hungh, se dongh loz-hnoi wuov diuh naang ziqc zuiz zoux nyau ceng-hlo, oix longc mengh dauh. Gorngv ninh zoux duqv, Tin-Hungh se zunc ninh njiec baamh gen. Weic, siev jiex ndaangc mv guaix oc. Zoux mv horpc nor ninh, ninh wuov aac, ninh njiec baamh gen daaih benx haaix nyungc? Tin-Hungh bun lingc ninh gunv lungh ndiev, zeiz fai? Oc, Tin-Hungh bun lingc ninh gunv lungh ndiev, gunv caamx lungh ndiev hnangv. So bun mbuo ih hnoi yie se gorngv taux mbuo mangc, mv dungx mangc taux baamh gen nyei jauv. Zeiz nyei, mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo mv dungx mangc taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mv dungx douh mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, hnomv taux ndaang nyei jauv, muoqv yaac muoqv duqv zuqc oc. Mv fai ndau wuov maaih kang five senses, mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, seix mueiz yaac cuotv, hluo duqv zuqc, maaih kang hnyouv, hnomv ndaang. Hnangv nor se gorngv mbuo zuqc hungx gu'nguaaic. Yie gorngv nyei houx dauh se oix ih hnoi se mbuo mangc gu'nguaaic. Mangc gu'nguaaic se zeiz nyei mbuo longc m'zing mangc, mbuo longc hnyouv, longc nzengc za'eix, dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc Saadaan yiem naaiv baamh gen, ninh oix bun mbuo maiv kungx deic, dorh ziex nyungc daaih nyauv mbuo nza'hmien buonc yiem naaiv lungh ndiev, bun mbuo kungx mangc taux deix hnangv, la'kuqv mv jangx mangc gu'nguaaic. La'kuqv mv jangx mangc gu'nguaaic weic zuqc Tin-Hungh yiem wuov. Hnangv nor bun mbuo jangx taux yiem mbuo nyei maengc nyungc-nyungc, ih zanc mbuo mangc duqv buatc nyei Ging-Sou deix dangh mbuo mangc taux gorngv jiex nzengc aqv. Okay, I'm gonna speak Mien most of the time, okay, sorry. Mbuo mangc wuov, yie an jienv wuov Janx nyei Ging-Sou nyei, there's English translation on there, okay? So hnangv nor Baulo mbuox mbuo, Baulo mbuox mbuo yiem Ko^lo^si, yiem Ko^lo^si 3 zaang 1 yiemc, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Zeiz fai? Dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Dongh mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, juangc maengc daic, liuz bun mbuo mv dungx ba'laqc mangc taux naaiv baamh gen nyei jauv camv haic, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei ih zanc. Mv baac mbuo mangc taux dongh mbuo mv gaengh buatc nyei, se Giduc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hnangv nor bun mbuo ih hnoi mbuo hoqc taux biei nyungc. Da'yietv, mbuo mangc gu'nguaaic weic zuqc tin-dorngh se zien nyei. Jangx mbuo baaux nzung gorngv tin-dorngh gengh nzueic haic. Da'nyeic, mbuo mangc gu'nguaaic weic zuqc mbuo duqv buatc Ziouv nyei hmien maaih norm hnoi. Da'faam, mbuo maaih norm ziangh hoc maiv maaih kouv naanc. Da'feix, Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic. Mv zeiz taux wuov hnoi, mv baac ih zanc mv baac zueiz jienv weic nyei oc. Hnangv nor bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, ceng Ziouv Tin-Hungh taaih meih nyei mengh, bun meih nyei kuv mengh, meih nyei njang-laangc, mengh dauh mengh hoc buangv lungh ndiev, sing buangv nzengc lungh ndiev. Yie mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc yie mbuo ziangh jienv naaiv baamh gen, yie mbuo horpc zuqc manc-manc fai horpc zuqc zanc-zanc, Ziouv aac, yiem yie mbuo nyei maengc, mv douh yie mbuo mangc duqv buatc fai yie mbuo nza'hmien buonc, mv baac yie mbuo zuqc mangc gu'nguaaic, mangc faaux, yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei sienx fim, buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv meih nyei weic gunv lungh ndiev. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, bun yie bieqc hnyouv yaac tengx yie ganh ih hnoi zunh nyei doz gorngv nyei waac se yiem Singx Lingh dorh yie gorngv oc, bun yie mbuo muangx nyei haih bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Tin-Hungh, koi norm ziouc bun meih dorh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. So ih hnoi bun mbuo hoqc taux deix biei nyungc oc. Da'yietv, tin-dorngh se zien nyei. Jangx mbuo baaux nzung, nzung yaac mbuox mbuo, tin-dorngh se mv zeiz gorngv mbuo mbeix mbeix nyei dorngx. Janx gorngv se, it's not a dream-like place. Heaven is real. Heaven is real. Tin-dorngh se zien nyei. Mv zeiz gorngv mienh la'guaih gorngv daaih, mv zeiz gouv. Zien nyei yaac maaih zien mienh yiem wuov nyei, yaac maaih Tin-Hungh zoux hungh gunv zueiz jienv weic. Nyungc mbuo maaih haaix dauh buatc jiex tin-dorngh? Anybody seen it? Mbuo maiv dauh buatc lorqc, baamh mienh cuotv liuz, mbuo longc sienx fim. Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, mbuox mbuo, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo longc sienx fim. Mbuo maiv dauh buatc mv baac meih mbuo jangx duqv nyei fai? Hnangv meih mbuo yiem wuov Laauh Guoqv dongh mbuo biaux cuotv deic-bung mborqv jaax wuov oc, mbuo daaih taux naaiv daaih hnangv mbuo fiev cuotv daaih mbuo duqv buatc seix loz naaic, hnangv daaih mienh mv sienx fai? Weic zuqc mbuo yaac duqv seix jiex mueiz. Mbuo doqc sou naaic, horqc dorngh naaic, history gorngv taux jiex daaih nyei hungh la'haaix oc. Dauh dauh hungh se benx George Washington. Mbuo hnangv nor sienx duqv naaic weic zuqc mbuo fiev daaih mienh buatc nyei, liuz mbuo fiev daaih zien nyei. So mbuo maiv maaih haaix dauh buatc jiex tin-dorngh, mv baac maaih yietc dauh. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 13 yiemc, maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, haaix dauh? Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. So Ziouv Yesu, baamh mienh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, cuotv seix baamh gen mv baac yiem tin-dorngh daaih, ninh yaac duqv buatc liuz tin-dorngh aqv. So ninh mbuox mbuo naaic zien nyei oc, mienh muoz-doic, mbuo sienx duqv nyei. Ging-Sou yaac mbuox mbuo oc, hnangv nor. Ziouv Yesu ganh zeix lungh zeix ndau zeiz nyei fai? Ziouv Yesu ninh njiec baamh gen nyei ziangh hoc ninh yaac ei jienv ninh nyei Zaangc Diex nyei za'eix zoux ziangx. Nyungc-nyungc ninh zoux ziangx nzengc, ninh mingh haaix? Aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Oc, hnangv nor. So ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo sienx duqv nyei weic zuqc ninh gorngv Ging-Sou njiec daaih bun mienh fiev daaih maaih zien. So hnangv nor bun mbuo jangx taux gorngv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc camv, mbuo mangc gu'nguaaic, mangc tin-dorngh. Mv daan naaic, Yo^han Sou yaac mbuox mbuo oc, tin-dorngh se zien. Yo^han Sou, Yo^han yaac mbuox mbuo gorngv yiem Laauc Yaangh Sou 21 da'yietv, yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. So Yo^han, Singx Lingh dorh ninh duqv buatc taux gorngv siang-lungh siang-ndau maaih norm hnoi, loz nyei dongh ih zanc mbuo mangc duqv buatc nyei jiex nzengc. Ih zanc mv norm biauv, mv norm lungh, ih zanc mbuo mangc duqv buatc jiex nzengc nyungc-nyungc oc. So naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih yietc liuz. Maaih norm hnoi jiex nzengc siang-lungh siang-ndau. Yo^han mbuox mbuo, haaix nyungc siang naaic mbuo hiuv duqv gorngv yaauc oc, mbuo duqv siang-cie ni, a'hneiv gorngv fungc aqv. Mbuo duqv siang-biauv ni, njien-youh a'hneiv baengh orn. So mbuo jangx taux gorngv taux norm hnoi naaic siang-lungh siang-ndau naaic dongh haaix nyei nzueic oc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv dungx la'kuqv naaic, mbuo mangc gu'nguaaic. Look up to heaven, it's real. New heaven, new earth will be provided for us. Okay? So nyungc, mbuo kungx hnamv taux, mbuo kungx doqc taux hnangv naaic, siang-lungh siang-ndau, siang Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, hnangv haaix nor ninh setv ninh eix leiz. Bun mbuo mangc gaax oc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yo^han yaac fih hnangv nyei oc, ninh buatc taux hnangv nor oc. Yie gorngv siepv nyei, bun mbuo ganh mangc. Yiem Laauc Yaangh Sou 21:11, naaiv norm zingh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc, aengx cuotv njeiv-njeiv nyei hnangv norm jaaix haic nyei la'bieiv, setv maengh-luoqc, yaac hnangv ging-zaanv nor nzang nyei. So mbuo tin-dorngh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh se hnangv naaiv oc. Yo^han, Singx Lingh dorh ninh duqv mangc taux ninh fiev njiec daaih. Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem wuov maiv qiemx zuqc mba'hnoi, maiv qiemx zuqc hlaax, maiv qiemx zuqc dang ziux njang, weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc ziux naaiv norm zingh. Maiv daan naaic, maaih la'bieiv-jaaix. Naaiv se beiv daaih oc, mbuo mv hiuv duqv gorngv gengh hnangv haaix nor, mv baac mbuo gorngv taux la'bieiv-jaaix naaic, jaaix haic nyei norm la'bieiv naaic, setv maengh luoqc nzang nyei yiem naaic tin-dorngh. Za'gengh zien dorngx, mv zeiz jaav, mv zeiz gorngv mbuo mbeix mbeix hnangv oc, za'gengh maaih. So hnangv nor bun mbuo jangx taux gorngv njang naaic, mv maaih haaix nor beiv lorqc, Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic. Yie jangx zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei stadium, ninh mbuo nyanc ga'laanh nyei stadium, deix dang naaic mv bungx nor maiv maengh maiv hmuangx nyei oc. Yietv bungx deix dang daaih zingh se njang-laangc oc, njang ndongc naaic. Mv baac yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc yietc liuz, yietc liuz, mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc dang aqv. Tin-Hungh nyei njang-laangc, tin-dorngh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv jaaix haic nyei la'bieiv. Mbuo haaix nor haih beiv taux jaaix haic nyei la'bieiv naaic? Yiem mbuo haaix nor haih hnamv duqv zaaix? Yie mborqv mangc internet, okay? Mbuo gorngv jaaix haic nyei la'bieiv naaic, yie bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yie hiuv duqv mbuo sieqv dorn mbuo ziex dauh oix oc. Mv zeiz gorngv pou-tong nyei diamond la'bieiv oc, zanc norm la'bieiv yie mangc, mbuo gorngv the Pink Star Diamond naaic, mv norm la'bieiv-jaaix naaic, 59.6 carats on a 0.42 ounce hnangv. Jaaix jiex nyei la'bieiv yiem naaiv baamh gen ih zanc, dongh ninh mbuo mv dauh janx lorz duqv buatc nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz 59.6, 132.5 carats. Dongh wuov ninh mbuo mv gaengh dorh daaih zorc, mv gaengh dorh daaih morngc, mv gaengh dorh daaih mborqv muonc oc, zoux daaih wuov. So mv norm diamond naaiv, jaaix jiex naaiv, maaih dauh janx heuc De Beers nor, ninh lorz buatc naaic 1999 yiem huaav Africa. Mbuo mangc wuov nangc nor, blood diamond, mbuo maaih deix buatc jiex lorqc. Mv zeiz hungh hec ninh mbuo heuc deix, yiem naaic deix mienh mingh wetv deix la'bieiv-jaaix naaic, ndongc haaix nyei kouv. Mv norm diamond naaiv ninh mbuo lorz buatc yiem Africa, hnangv yie gorngv nor, 2017 feix hlaax wuov ninh mbuo dorh mingh auction maaic yiem Hong Kong, mbuo hnamv daaih mbu'ziex? 71.2, $71.2 million. Okay, yietc norm faix nyei, 1 ounce mv maaih, half an ounce mv maaih, mbuo funx gorngv jaaix. Mv baac mbuo nyei tin-dorngh, yiem tin-dorngh, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, mv daan gorngv yietc norm jaaix haic nyei la'bieiv, dimc buangv nzengc. Laauc Yaangh Sou 21, 18 lorz 21. Zingh laatc longc maengh-gox nyei la'bieiv-jaaix zoux daaih. Zingh gu'nyuoz longc zien jiem zoux daaih hnangv gingx nor nzang nyei. Zingh nyei gorn-ndoqv wuov deix la'bieiv longc nyungc-nyungc la'bieiv-jaaix zorng. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se jiem, zien jiem, hnangv gingx nor nzang. Zuqc mbuo mangc taux jangx norm la'bieiv ndongc haaix jaaix, 71 million. Mbuo mangc taux siang-Ye^lu^saa^lem Zingh za'gengh maaih. Mbuo mv hiuv duqv gorngv za'gengh hnangv nor, mv baac naaiv Ging-Sou mbuox mbuo naaic, la'bieiv-jaaix, jaaix jiex la'bieiv-jaaix, jiem, zien jiem, mv zeiz naaiv baamh gen nyei jiem, maaih deix ninh mbuo daav daaih maiv jiem, maiv zien. So mv deix yietc zungv naaiv yiem tin-dorngh maaih zien, maaih. So mbuo mauv, mbuo mangc gu'nguaaic weic zuqc maaih norm hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, sienx taux daauh taux mueiz, mbuo haih duqv mingh taux norm dorngx. Nzueic jiex, njang-laangc jiex, jaaix jiex oc, tin-dorngh. So mienh muoz-doic, orn mbuo nyei hnyouv oc. Gunv sienx Tin-Hungh, maiv dungx bungx mbienv, maiv dungx suei, borngz jienv mingh. Mbuo hnamv daaih, aengx maaih kang yiem naaiv baamh gen biauv, mv haih haaix nyungc beiv laaix, yie gorngv mbuo mengh mv haih lorz haaix nyungc beiv gorngv taux tin-dorngh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh naaic ndongc haaix jaaix ndongc haaix nzueic, mv baac dongh norm biauv. Buckingham Palace yiem London, UK. Mbuo hnamv daaih ndongc haaix jaaix? Yiem UK, ninh mbuo nyei zoux hungh, yiem wuov, wuov zanc ninh mbuo gomv nyei ziangh hoc 1.3 billion. Ih zanc jaax-zinh mbuo hnamv daaih mbu'ziex, Janx gorngv jaaix jiex yiem naaiv lungh ndiev dongh norm biauv naaiv, $5 billion. Mbuo mienh waac billion hnangv nor gorngv leh? Mv maaih oc. I don't know, mv hiuv duqv, mv hiuv duqv lorqc. So, mv norm biauv naaiv mbuo gorngv jaaix jiex oc, yiem naaiv lungh ndiev. A'jang wuov norm la'bieiv jaaix naaic, jaaix jiex naaiv lungh ndiev. Mv norm biauv maaih 775 norm qongx, 1700 mbuo jiez gorn gomv. Tin-dorngh maaih mbu'ziex norm qongx? Tin-dorngh ndongc haaix nyei nzueic? Naaiv maiv lamh beiv lorqc, naaiv longc stucco zoux daaih hnangv oc. Hueic zun brick, longc stucco, cement, okay, longc nie wuotc daaih hnangv. Mbuo mangc naaic gorngv ndongc naaic jaaix naaic, mv zic hnyouv lorqc, mbuo mv haih beiv tin-dorngh lorqc. Mv baac yie bun mbuo mangc taux hnangv nor lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem tin-dorngh Yesu mbuox mbuo haaix nyungc? Yie nyei Die nyei biauv maaih qongx camv nyei mv zeiz? Oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc. Mv gunv norm biauv naaiv maaih 700 lengh, lamh 800 qongx, mv baac mv haih beiv taux mbuo tin-dorngh lorqc, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv ndongc naaiv camv naaiv, maaih norm hnoi sienx ninh nyei mienh, tin-dorngh, Tin-Hungh maaih ziangx dorngx bun mbuo dauh dauh yiem oc. Maiv dungx nzauh taux haaix nyungc, mienh muoz-doic. Weic zuqc Tin-Hungh maiv gunv meih gomv yiem naaiv lungh ndiev, ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh haaix nyungc ndongc haaix nzueic, mv baac Tin-Hungh maiv yiem wuov lorqc. Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv caux nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic benx jaaix oc. Tin-Hungh duqv siev ninh ganh nyei maengc. Tin-Hungh duqv siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic meih weic yie. Zoux hnangv nor ninh aengx longc naaic yiem naaic, mv zeiz yiem baamh mienh zoux daaih nyei biauv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, ninh oix yiem meih nyei hnyouv caux nyei hnyouv, bun mbuo dauh dauh zieqv duqv taux naaic. Mbuo gunv bungx hnyouv, gunv borngz jienv mingh. Maaih norm hnoi mbuo za'gengh haih duqv yiem norm dorngx, mv daan zien dorngx yiem tin-dorngh, mv baac maaih mienh yiem wuov. Ging-Sou mbuox mbuo, Laauc Yaangh Sou 21 da'faam, Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yiem baamh mienh mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem yaac zoux ninh mbuo nyei Hungh, zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Sou bun cing gorngv mv zeiz gengh kungx zien dorngx, mv baac maaih zien mienh, dongh mbuo mv deix sienx ninh nyei mienh. Maaih norm hnoi mbuo yaac duqv caux ninh yiem wuov. Ninh yaac zoux mbuo nyei Hungh, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx. Mbuo benx ninh baeqc fingx. Mbuo yiem wuov maaih njang-laangc, maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv buangv nzengc norm zingh. Mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex. Aav dangh mbuo mangc taux gorngv yiem naaiv norm zingh, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, nyungc-nyungc kouv naaic jiex nzengc oc. Hnangv nor, Laauc Yaangh Sou Yo^han yaac duqv buatc taux gorngv za'gengh maaih mienh yiem wuov nyei. Aengx maaih kang yiem Laauc Yaangh Sou 17 zaang 19 yiemc, yie doqc naaiv bun mbuo oc. Yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, mangc maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Zeiz nyei fai? Maaih yiemc gorngv mbuox mbuo, yiem maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc mienh maanc nyungc waac daaih souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ceng baaix zaangc ninh, ba'gi yungh dorn, yietc liuz nyei yiem zueiz jienv ninh weic. So bun mbuo, heaven is real, tin-dorngh za'gengh maaih nyei. Mv daan naaic za'gengh maaih mienh nyei wuov, weic zuqc maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo se benx ninh baeqc fingx. Da'nyeic, duqv buatc Ziouv nyei hmien. Duqv buatc Ziouv nyei hmien. Maaih norm hnoi mbuo mingh duqv taux tin-dorngh, mbuo yaac duqv buatc Ziouv nyei hmien, hmien doix hmien. Ging-Sou mbuox mbuo, meih mbenc ziangx aqv fai? Meih nyei ziangh maengc mbenc ziangx aqv fai? Meih mbenc ziangx mingh buangh Ziouv Tin-Hungh hmien doix hmien yaac caux ninh yiem fai? Mv fai taux hnoi mbuo buangh zuqc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mingh ganh norm dorngx. Mbuo mv oix bun hnangv nor lorqc, mienh muoz-doic. Yie ih zanc wuov, i norm leiz-baaix mingh dorh guaax fun oc, guaax sieqv yiem Madera. Nzunc baav mv duqv mingh nor, ninh call daaih FaceTime. Mbuo hiuv duqv FaceTime ih zanc mbienc gorngv fuc, you know, gorngv waac, ninh gorngv heuc papa longx nyei saah. O, yie oix caux meih gorngv, yie caux gux gorngv hnangv nor. Ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv mienh waac, gorngv janx waac. So hnangv nor mbuo FaceTime naaic, ih zanc se maaih technology bun mbuo, mv baac maiv ndongc mbuo mingh taux gengh buatc hmien doix hmien, duqv qam ninh, duqv zom ninh, duqv hluo ninh, mv gauh yaauc jiex oc. Ih zanc naaiv mbuo caux mbuo muoz-doic maaih nyei huaav, Meiv Guoqv haaix ndau, Nyeic Guoqv haaix ndau, baac gorngv FaceTime duqv nzengc nor, mv baac taux norm hnoi mbuo gengh mingh taux duqv buangh ninh mbuo naaic, mv zeiz gauh longx jiex oc. Gauh longx jiex mbuo FaceTime. So mbuo maaih norm hnoi naaic, mbuo mv zuqc ih zanc naaiv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor. Mv baac mbuo mv gaengh buatc ninh hmien, weic zuqc mbuo liemh Ging-Sou gorngv mbuo haaix dauh buatc ninh hmien nor mbuo zuqc daic nor aqv. Yie mbuo loz Ging-Sou mbuo mangc maah. Yie mv gorngv muonc, mv baac yie mbuox mbuo hnangv nor weic zuqc hnangv nor taux hnoi naaic mbuo se haih duqv taux tin-dorngh, mbuo duqv caux ninh hmien doix hmien oc. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai, mbuo hnangv nor haih duqv buangh ninh hmien doix hmien. Matv^taai Sou da'5 zaang da'8 yiemc. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix, maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix naaic haaix deix? Yie hnamv daaih mbuo baamh mienh Ging-Sou mbuo gorngv mbuo ganh nyei hnyouv naaic orqv, mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic ngaengc. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix mv zeiz gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux wuov deix lorqc. Mbuo mv haih fiouc mbuo hnyouv cing-nzengc cuotv liuz kaux Ziouv Yesu Giduc nyei puh nziaamv. Mbuo sienx gorngv ninh za'gengh daaih, ninh za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh deix naaic maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh oc. Hnangv nor, naaiv se Ziouv Yesu zunh mbuox yietc zungv mienh nyei wuov, mbuo gorngv norm mbong wuov oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv taux fatv aqv. Baamh gen nyei haaix nyungc naaic, dongh mbuo buatc nyei naaic, cong-mengh, wuonh zaangh, wuov, mengh dauh mengh hoc, wuov, butv zoih, deix naaic maiv longc jienv. Longc jienv naaic mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc. Cing-nzengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo sienx kaux ninh, cingx daaih mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, cingx daaih mbuo maaih norm hnoi naaic mbuo duqv buatc Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Baulo yaac gorngv mbuox mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 12 yiemc, ih zanc naaiv mbuo mv nangc mengh baeqc, mbuo buatc nyei jauv naaic louh-louh hnangv oc. Hnangv nor, ih zanc mbuo hnangv mangc gingx nor, kungx buatc louh-louh wuov, mv baac taux wuov zanc mbuo ziouc buatc hmien doix hmien. Yie ih zanc hiuv duqv deix, taux wuov zanc yie ziouc hiuv duqv nzengc, hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc nor. Zoux bun mbuo ih zanc mbuo duqv hiuv duqv dien, buatc duqv dien, haiz duqv dien, louh-louh wuov hnangv mbuo mangc gingx nor, nzunc baav mbuo mangc mbuo gingx nor, mbuo yietv cuotv nor mbuo la'kuqv mi'aqv. Maaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc. Hnangv nor, zoux mbuo mv gaengh mengh baeqc yietc zungv weic zuqc mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv naaic mbuo mv haih zaangh duqv deix zungv za'gengh Tin-Hungh nyei njang-laangc aqv. Mv baac maaih norm hnoi, Ziouv oix biux mengh nzengc nyungc-nyungc bun mbuo haih hiuv duqv nzengc. Ging-Sou gorngv hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc nor. Zoux mbuo nyei mauv se dongh naaic, weic zuqc mbuo zorqv yiem jienv naaiv baamh gen nyei, mbuo nyei sin zaangc ih zanc nyei haih daic nyei, haih huv haih waaic nyei sin zaangc, caux mbuo haih hnamv nyei jauv, mbuo hnamv maiv tong. Mv baac maaih norm hnoi oc, Ziouv haih biux mengh bun mbuo. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Saa^lo^morn Hungh Diex guai jiex, butv zoih jiex oc, hiuv duqv nyungc-nyungc ninh zaah nzengc, mv baac ninh gorngv nor zungv maiv lamh longc. Weic zuqc gunv ninh ndongc haaix hiuv, ndongc haaix nyei zaah, haaix dauh fin-saeng, ndongc haaix nyei mengh, ndongc haaix nyei maaih wuonh zaang, mv baac maiv haih hiuv duqv nzengc. Mv cuotv liuz taux wuov norm hnoi Ziouv biux mengh bun mbuo, se nor mbuo hnangv haih mengh baeqc. Hnangv nor, mbuo mv dungx la'kuqv naaic, mbuo mangc gu'nguaaic, mbuo mangc faaux, we look up. Laauc Yaangh Sou 22, da'3, da'4. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. Ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien, yaac maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh nyei m'nqorngv, o, biorngh. Sou taux norm hnoi mv daan mbuo duqv buatc mbuo Ziouv Tin-Hungh hmien doix hmien, mv baac Ziouv Tin-Hungh fiev jienv yiem mbuo nyei biorngh ninh nyei mbuox. Hnangv nor nyungc-nyungc taux norm ziangh hoc mbuo duqv siang-sin, cingx daaih haih mengh baeqc taux nyungc-nyungc dongh Ziouv oix biux mengh bun mbuo nyei, mbuo cingx hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc duqv nyunh nzoih. Mbuo yaac duqv buatc, duqv hiuv Tin-Hungh ba'gi yungh dorn yaac yiem wuov caux mbuo. Hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv douh ih zanc mbuo nyei nduqc hmien buatc, mv baac mbuo mangc faaux guaic douh mbuo mangc maiv buatc nyei. Da'faam, taux norm hnoi maiv maaih kouv naanc. A'hneiv nyei fai, mienh muoz-doic? Maaih norm hnoi yiem siang Ye^lu^saa^lem Zingh, nyungc-nyungc kouv naanc jiex nzengc. Ging-Sou mbuox mbuo. Mv baac ih zanc mv gaengh taux wuov norm hnoi. Ih zanc mv gaengh taux, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 17 yiemc, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc fai fiuv sic. Mv baac yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih deix buangh naaic maiv zeiz faix fiuv nyei sic lorqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh hei, mbuo hnamv maiv zaaic nyei, mbuo buangh nyei naaic za'gengh kouv lorqc. Mbuo maaih ziex dauh buangh kouv oc, mbuo hiuv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo buangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mangc haaix ndau, mingh lorz haaix nyungc. Ih ndorm yaac waanc dorh wuov Ging-Sou horqc ninh gorngv taux Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, dongh ninh oix zuqc zorqv mingh ding daic, ninh yiem wuov nyiemv jienv fai kouv nyei ziangh hoc, nzauh nyei ziangh hoc daux gaux, ninh lorz haaix dauh? Ziouv Yesu ganh benx yietc dauh njang-laangc dunh yunh, maaih qaqv maaih lingc. Ninh zungv zieqv duqv gorngv ninh zuqc lorz jouh Tin-Hungh nyei qaqv. So mbuo baamh mienh gauh qiemx zuqc dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, dongh ih zanc mbuo yiem jienv mv gaengh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn naaic lorz Tin-Hungh ndaangc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo ganh maiv maaih qaqv haih borngz duqv hingh. Mv zeiz yietc liuz lorqc, dangh baav, mv baac bun mbuo naaiv haaix jangx yietc liuz nor orqc, yiem mbuo nyei maengc weic zuqc ziex nzunc naaic mbuo diev mv duqv lorqc, haih kouv jienv ndaangc. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu Giduc, mbuo maaih lamh kaux dorngx yiem Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen ninh duqv seix jiex mueiz nzengc aqv. Ninh hiuv duqv meih buangh nyei ziangh hoc naaic dongh haaix nyei kouv. Tov mangc ninh ndaangc, lorz ninh ndaangc, tengx meih haih jiex duqv mingh. Maiv dungx bun naaiv deix naanc zingh ih zanc bun meih sienx fim ndortv. Maiv dungx bun Saadaan longc meih nyei naanc zingh ih zanc norm ziangh hoc leih Tin-Hungh go. Maiv dungx cau fiem taux gorngv Tin-Hungh maiv hnamv meih. Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc zungv. Ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei naaic, ninh caux meih yiem, zanc-zanc caux meih yiem, ninh maiv guangc meih. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Singx Nzung Sou 32, 7, Meih zoux yie bingx nyei dorngx. Meih beu jienv yie leih ndutv kouv naanc. Meih bun weih gormx yie nyei mienh baaux njoux en nyei nzung. Hnangv nor, meih buangh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv guangc meih. Meih buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, bingx jienv yiem ninh, ninh beu jienv meih. Mbuo hiuv nyei, ninh bun mienh weih gormx mbuo jiu-baang mienh laanh orn laanh nyei hnyouv taux mbuo ndortv naanc, buangh zuqc kouv naanc, youc nzauh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bun qaqv, bun za'eix, bun mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh, lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh orn duqv hnyouv. Haaix zanc mbuo maaih youc nzauh, baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo maaih youc nzauh naanc zingh, yuoqc jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic ceng Tin-Hungh daux gaux weic mbuo nyei baengc, yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh maiv guangc meih oc, mienh muoz-doic. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo buangh dangh baav hnangv, gunv bungx hnyouv kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Maaih norm hnoi, Ziouv zungv oix mv deix nyungc-nyungc naanc zingh, youc nzauh, nyiemv nyei jauv oix jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 da'feix, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Ninh oix sortv mbuo nyei dauh dauh nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Aamen nyei fai? Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo buangh caamx baav. Taux norm hnoi, nyungc-nyungc mv deix hnangv ninh gorngv nor jiex nzengc. Mbuo maiv zuqc nzauh taux naaic, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo, ninh mbenc ziangx longx haic nyei dorngx bun mbuo, ninh mbenc ziangx ninh yiem wuov oix zorqv nzengc nyungc-nyungc naanc zingh, baengc zingh, daic nyei jauv, mun nyei jauv, nyiemv nyei jauv nzengc. Taux norm hnoi weic zuqc ih zanc mbuo nyei ziangh maengc corc maiv gaengh ziangx. Tin-Hungh fiev nyei gouv maiv gaengh nzengc yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo bungx hnyouv kaux ninh, weic zuqc maaih norm hnoi nyungc-nyungc haih zoux ziangx nzengc. Yietc liuz nyei baengh orn yiem caux Ziouv Tin-Hungh yiem, nyungc-nyungc dunh yunh nzoih, yietc liuz yietc seix, longx haic nyei za'eix yiem Ziouv Tin-Hungh bun mbuo oc. Da'feix, aav lamh siangx mienh muoz-doic, mv daan tin-dorngh zien maaih, mv daan maaih norm hnoi mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh hmien doix hmien, mv daan Taux wuov norm hnoi, nyungc-nyungc kouv naanc jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic. Ih zanc Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic. Maiv gunv lungh ndiev ndongc haaix nyei waaic, mbuo buatc mborqv domh jaax, mbuo buatc ih zanc mienh ceux lunc, ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux nyungc-nyungc waaic sic. Mv baac Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic. Nyungc ninh Tin-Hungh ziouc hnyouv bun mv deix sic cuotv. Mbuo mv dungx la'kuqv weic zuqc wuov zanc mbuo baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem Aa^ndam jiez gorn daaih zuiz njiec naaiv baamh gen daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun lingc ih zanc Saadaan yiem naaiv baamh gen gunv jienv oix nduov mbuo leih Tin-Hungh go. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc bun mbuo mangc gu'nguaaic, weic zuqc Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic. Yiem Singx Nzung Sou 47, 7 mingh 8, Tin-Hungh zoux hungh gunv gormx lungh ndiev. Tin-Hungh gunv maanc guoqv. Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei cing-nzengc weic. Tin-Hungh zoux hungh gunv gormx lungh ndiev. Tin-Hungh gunv maanc guoqv. Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei cing-nzengc nyei weic. Ih zanc mbuo buatc taux naaiv baamh gen oc, maaih ninh mbuo baamh mienh hungh, maaih ninh mbuo nyei guoqv gunv. Mbuo zanc-zanc mborqv jaax, nzaeng jaax, nzaeng guoqv ziex nyungc. Bun cing gorngv ih zanc zeiz nyei lorqc, ninh mbuo baamh mienh maaih norm fiem-fingx oix nzaeng zoux hlo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh zueiz jienv weic. Maaih norm hnoi ninh gunv nzengc lungh ndiev, maaih norm hnoi nyungc-nyungc jiex nzengc. Naaiv deix baamh mienh nyei hungh gunv lungh ndiev jiex nzengc, Tin-Hungh ganh nduqc dauh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv baamh mienh, hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh yiem mbuo nyei mbu'ndongx goux jienv, ninh hiuv duqv weic zuqc ninh maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, ninh hiuv buatc nzengc nyungc-nyungc, ninh yiem norm-norm dorngx. Zoux bun mbuo jangx jienv gorngv, naaiv norm lungh ndiev maiv zeiz yietc liuz. Mbuo mangc gu'nguaaic weic zuqc maaih norm hnoi Tin-Hungh bun nyungc-nyungc duqv nyunc nzoih. Ndaawitv Hungh Diex zieqv duqv naaic, ninh daux gaux, ninh ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh zieqv duqv gorngv maiv gunv ih zanc naaiv lungh ndiev maaih mv deix sic cuotv fai ninh duqv nyei nyungc-nyungc naaic, ninh hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh daaih. Yiem Da'yietv Zung Doic Douh 29:11, O Ziouv aah! Meih se hlo haic, maaih qaqv yaac maaih njang-laangc. Meih duqv hingh jiex yaac maaih hnaangx daauh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv benx meih nyei. O Ziouv aah! Guoqv yaac benx meih nyei. Meih duqv zoux hlo gunv maanc guoqv. Gunv maanc muotc. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih qaqv, maaih hatc maaz, nernh jiex, hingh jiex, maaih hingh jiex nyei hnaangx daauh, gunv lungh ndiev maanc muotc. Zoux maaih norm hnoi mbuo yaac duqv buatc zien-zien nyei biux mengh taux yiem mbuo nyei nza'hmien buonc. Ih zanc mv gunv mbuo buangh zuqc mv deix yietc zungv, ih zanc maaih caamx Saadaan gunv naaiv lungh ndiev nduov mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh bun lingc. Ih zanc norm ziangh hoc maaih norm hnoi Tin-Hungh ganh goux nzengc nyungc-nyungc, gunv nzengc nyungc-nyungc hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Hnangv nor bun mbuo mv dungx ndortv hnyouv oc, mienh muoz-doic. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv douh ih zanc mangc duqv buatc, mv baac mbuo douh mangc maiv buatc nyei. Sou-setv mueiz mbuo aengx mangc gu'nguaaic weic zuqc haaix nyungc? Bieqc norm hnyangx jangx taux gorngv mbuo mv douh mbuo mangc duqv buatc, weic zuqc mangc duqv buatc nyei jiex nzengc oc. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mangc gu'nguaaic tin-dorngh gengh maaih zien nyei. Gu'nguaaic tin-dorngh maaih norm ziangh hoc, maaih norm hnoi mbuo duqv caux Ziouv hmien doix hmien. Mv daan naaic, nyungc-nyungc kouv naanc, nyungc-nyungc nzauh jiex nzengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh corc zueiz jienv ninh nyei hungh weic gunv lungh ndiev maanc muotc. Zoux mbuo zuqc ceng, mbuo zuqc taaih, mbuo zuqc biux mengh ninh nyei njang-laangc bun haaix dauh? Bun lungh ndiev maanc mienh. Yiem yiemc Ging-Sou, yie tov juix naaiv njiec. Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang 24 yiemc. Yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc. Naaiv se benx mbuo nyei buonc. Mbuo hiuv duqv liuz, mbuo haiz liuz, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. So, Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Ninh duqv tengx meih zorc ndutv meih nyei zuiz, hniev haic nyei zuiz, guangc meih nyei zuiz, zorc meih nyei baengc. Zunh yaangh mbuox mienh camv, zunh yaangh yiem maanc guoqv oc. Zunh yaangh gorngv taux ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo nyei buonc oix zuqc zoux, weic zuqc mbuo zoux naaiv zoux haaix nyungc? Maaih norm hnoi dongh naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 18 yiemc mbuo zunh nyei jauv. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz nyei yiem. Mbuo daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv. Ziouv aac, meih za'gengh wuov gunv lungh ndiev nyei maanc muotc nyei Ziouv. Meih hiuv duqv, meih yaac buatc nyungc-nyungc. Meih hiuv duqv gorngv zanc yie mbuo yiem jienv naaiv baamh gen maaih naanc zingh, maaih baengc zingh, maaih you nzauh, mborqv jaax, nzaeng deic-bung camv haic. Mv baac Ziouv aac, meih zueiz jienv meih nyei weic. Meih bun caamx Saadaan zoux nyei gong, mv baac maaih norm hnoi Ziouv meih zungv liuc leiz ziangx, bun siang-lungh siang-ndau, siang-loz-sem zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo yaac duqv buatc gorngv taux Ziouv aac, za'gengh zien nyei, za'gengh maaih nyei. Yie mbuo yaac maaih norm hnoi duqv caux meih hmien doix hmien, duqv njien-youh orn-lorqc, naanc zingh nyungc-nyungc jiex nzengc, siang nyei benx cuotv daaih yiem meih nza'hmien weic taaih ginx ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei buonc, Ziouv aac, meih bun njiec yie mbuo bieqc norm hnyangx, yie mbuo zuqc zunh yaangh taux meih nyei mengh dauh mengh hoc zoux mbuoqc horngh nyei sic, zunh yaangh bun mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv, njoux lungh ndiev maanc mienh, hnamv maanc mienh. Weic zuqc dongh yie mbuo buatc nyei deix zungv jiex nzengc, Ziouv aac. Dongh mangc maiv buatc nyei se yietc liuz nyei yiem, se yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, fungx nyungc-nyungc bun meih Ziouv. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic.